Ayo dâri Alos, Gendhing Kelono akan menuju panggung. La alos ghâllu parkara bilâ ongghu dhâggi' biyasa, è. Kadhi alis andi' karunya. Samangkèn panèka tekka akarnya. Srek, srek. Andhu Gusti, andhu Gusti Bathara Agung. Kalepatan awak mami. Yeay. Saporana kaulâ, saporana sadhâjâ kakalèrowan, kakalèrowan. Sè sajjhâ bilâ mola, samangkèn kalong polo, kalong polo. Sè kanèyat karè sataon, nèka samangkèn tekka ongghu. Cuci olis tekka ongghu. Pangarep kaulâ ta' sakalèyan, ter onèng apangghi polè. Laèn kan dâri sè laèn. Wa' bâdâ Pak Haji Kadir dâri Salopèng, napa polè Haji Sukarjo Pasian. Ontem, atèngka. Iyâ. Man iman. Rasa tèngka ghâllu. Sabellun Cilut Aji Holis panèka bâdâ è panggung ngadek, tèngghâl ma-alos-alos saghâllu dhâggi' kasar. Man iman. Kala rassa ghedhâng jhâbâ Ji Holis. Kalènthèng buka temmo èrang, temmo èrang. Malarat rèng nyandhâng karjâ. Abhântèng lako atangè malem. Atangè. Iyâ. Oh, udah kan, tokan tuh, Ji. Nilak, Ji, syuting udah, Ji. Iyâ. Oh. Ha, ha, se, ha, he. Ha, he, ha. Iyâ. Yâ, nèka Duta Dewa. Ha, ha, ha. Iyâ. Au, iyâ. Iyâ. Ji Holis, oh. Kok toron ka alam dhunnya. Kabhâr Ji Holis akarjâ. Nyoprè èlindhungè dâri musibâ calaka' bhâlâ. Cer. Ah. Hei. Anem, bhâi. Ya, jadi si Lutfi koordinator. Cer. Aha. Nèka madâteng penari topeng dâri Jogja. Nah. È kemma panggung sè Janoko, kok. È koca' sè anyar, wah, lebur sè. Ber. Ha, ha, he. Ser. Sakabehna jâgâna topèng Putri Pamili. Ta' bisa. Hei. Akèsè'. Set, ya. Ha. Ya. Ma' ramè ongghu karjana sè holis, ya. Wa' sè satarètan bân Pak Haji Ahmad. Madâteng wadhi sè cè' bhâghussa. Seret, tarat, tor, tir. Ajâm tar. Nè' bidhâna idhâ dhâggi' Srikandi. Seret, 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 tar, tir, tor. Sèga. È alam dhunnya arèya ma' lebur satèya, apa? Orèng padâ rokon kabbhi. Sè jhâu sè semma', è karjana Ji Holis padâ apolong. Sè dhâri Salopèng Ji Kadir padâ lapa', ya. Srikandi, tor, tor, tor. Ye. Srikandi Ida Sombadra sana dhâggi'. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Toter. Nah. Ya. Sir, ha, arassa bilâ ma' rèka. Ta' nemmo karja kèng èbukka' bân tari dhâri kayangan. Palèng dhâri putri-putri. Hop! Ampura. Arèya enjâ' ta' nyarèya bhungkana panyakèt, nyarèya pèssè dâ' enjâ'. Ayo, Him, ngèjhung, Him. Bâkkèla Haji Nor Holis. Abdul Holis. Abdul Holis. Heeh. Nyo'on èdhi, bâkkèla bun Mas Kem, sè jhughân bâkkèla bun Sudana. Ngèjhunganna Pak Haji Khalis, sè jhughân Ibu Hajah Nurul, ampon tekka sadhâjâ niyadhâ tekka nangghâ' Putri Family. Kejutan penampilan dari karjana Abdul Khalis. Bawaid Syuting Nusantara. Kuadhâna Haja Mohan panggung tayub sè Janoko nèko sè anyar. Sè anyar. Ghâdhuwânna Tretan Musasro. Jejuluka sè Janoko. Arassa tanto arassa Abdul Khalis. Napa sè èkahajat pon padâ tekka. Ana' duwâ' palajar cècèr. Ipoji mancar juduwân. Pottrana pamèntana sadhâjâna pon ètorot ghi' makridai. Alhamdulillah, bâgiyân karyawan eppong solar. Ghâdhuwânna Haji Ahmad. Makridai nèka pon ngèrèm sadhâjâ. Arassa sè nyeppè keluarga, Pak Kalebun Agung Tamor, Pak Kalebun Ya, Mas Nawi, Nabi polè Kalebun Benda. Cak Mahyu. Semua Pak Kalebun Sudana. Giliran nèka sè molja Bapak Haji Ahmad. Musa Sè kennèng koca' sataretanan bân Cè' Nurul Abdul Holis. Dâ' ka Cè' Ahmad Haji Kadir nèko Pangèran sè dâri Bellung Raja. Salopeng. Nèka pessen dâri Pak Haji Oles kaatora dâ' ka Guri. Pak Haji Pawaet, Bos Marboro, jhughân Ka' Jumawi. Marboro. Marboro. Iyâ, Marboro. Patumbel sakonè' Marboro. Sè ta' lerres palerressaghi. Palerressaghi. Nèka bos dâri Marboro, Cè' Pawaet. Sing ganteng, sing kadhi Janoko. Cè' Pawaet, bos Marboro. Pak Haji Pawaet, bos Marboro, idhep. Anèko pamiran napa polè Pak Haji Lutfi majhâdhi' napa antanna. Ta' bisa mon sè laèn. Ide dâri Cè' Lutfi luar biasa. Sir. Kalabun Mas Putra Mahkota Legung. Anèko pamiran, pamiran, Nèka Ahmad Saniman otabâna Camat bisanèpon Cè' Abdul Holis. Tarètan Camat jhughân pamiran. Napè pon. Laguna, lagu. Nèko ayo, ayo. Sè molja Haji Ahmad. Dupa Haji Berkat Ilahi. Sakalangkong. Ida Kendel, mana suaramu? Sing nyaring. Cè' Oles tanto arassa. Pagghun arassa, Mas Nawi. Kalarana Kak Putri Family. Haji Rusti, putra mahkota Bapak Haji Ahmad padâ ngèrèm. Pisang jambu. Pak Kalèbun Mas Kembar, Pak Kalèbun Sudangan. Anèko ennengnga bâna bulâ, Cè' Oles. Ye. Tekkanan ka Putri Family, son sè Marboro. Wa' kuwadi, Raja Wan. Wa' èso tengnga Nusantara Record. Record. Sè dâri Beluk Raja bersatu. Asaloy. Panggung tayu sejana. Sejanoko. Wa' èsone sè Marboro. Pak Kalèbun Mas Kembar. Abri pèssè Rajo Ibrahim. Haji Rusdi, ya, Bandek Torong. Nèko bulâ ngècunga è soro Ahmad Saneman. Sè koca' bhisan lakè'na Cè' Olis. Wa' pottrana pon ajhâr, jhejjhâr. Kowadhina sè dhâri Pongarap Songennep. Oh, Pongarap. Iyâ. Yasanna cè' bhâghussa. Mon ta' sè ibu ajâohan. Oca'na pottrana Cè' Holis ta' apangan tana. Dukreng molja kalabun Mas Kam Semendheng. Jhâ' ka tèmor malolo ngallè ka bârâ', ngallè ka bârâ' kalabun. Akalèmbi malatè sato'or, èbâs-sambâs tadâ' bhusana. Ngabâs nabâlâ pon padâ lirang. Kalambhi sè larang. Buru ajhâk nelpon ngèrèm dhi-budhi. Bukan sabar. Ghânèka ca' kalambhi sè larang, èangghuy sakalèyan pon ta' èangghuy polè. Tanto sasetel 1,5 juta, pangantan. Nèka mati napa? 5 juta èangghuy 10 taon. Panèka Ji Lutfi sè èkoca' sataretanan. Dhu, labân Ji Olis towana romana. Apabila Ji Ahmad, Ibu Hajah Kamila, berkat Ilahi. Dâmma Kalono ro ta' molè kèya nèya. Kalono ta' molè kakèyan, ngèjhung, ngèjhung. Ngèjhung, ngèjhung. Èbukka'a topèngnga. Ah, ma' ta' molè kèya. Narèma, ngèjhung, ngèjhung. Pantana kalambhi sè larang setel. 1,5 juta saangghuy. 1,5 juta. Putra Sakera. 1,5 juta tanto saangghuyan, kèng lagghu' ta' èkennèng angghuy polè. Èbuwâng jârèya laju. Kan sè larang, kan. Sè sabisan malar moghâ salanjhângnga ta' apencaran. Jhâ' molaè sabbhân pon èpèkkèrè, sè sabisan pon padâ jhânjhi mastè Kalèbun Mas Kam, Lagung Tèmor. Tegga' kalambhi sè larang ta' pè-napè ca'na Ibrahim. Ngabâs pottrana Ji Holis bân sè lakè' cè' rokona. Iyâ. Kaulâ mojhi, kaulâ mojhi, Pak Joles. Pottrana mantan cucu arè' moja. Larang arghâna Ibrahim, ca'na Ji Holis, tadâ' rogina. Saloy. Murah sakèngèpon ngèrèm dhi-bâdhiyân, napè polè Pak Haji Lutfi. Tarètan Cambang jhughân kalèbun Mas Kam. Kalèbun Sudirman jhughân ta' katèngghâlan. Pak Haji Holis tanto arassa Pak Haji Lutfi. Jam. Pak Kalèbun Mas Kam. Ji Holis. Pak Haji Holis èpasennengngè. Sanawati. Sè èkoca' towana romana. Yé, yé. Setang. Srikandi papasèyan bân topèng. Srikandi apapasèyan bân Janoko. Saloy. Nèko Haji Ahmad jhughân ta' endâ' toron. Haji Lutfi, Ji Holis, Pak Kalèbun, Jupendhu. Masih kaitan bân Ji Lutfi, kaitan family, Pak Kalèbun Jupendhu. Ayo, dipanggil. Ahmad Saniman, camat di sana. Jambu. Pas èsoting bân Nusantara. Nèka, Om Gelo. Panopèngan yâ rè ollèna pèssè kala' radâ paro, dâ. Jâgâna nyambi kasang panopèngan yâ rè ghi' adâ' la. Sabâ' lem tabu', nah. Buh, sapa ngala' pèssèna yâ pellona yâ rè sè dhâddhi sabâdhânna. Talangkong, Ji Holis mellè ater topèng kalabâng. Aya' gendhingnga.